إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Сийлахь долу Къуръан, иза вайна Дала Ша даийтина серло ю, я Ша яийтина серло ю. Цу серлонан тӀехула дӀаваханарг, цо шена гойтуш болчу некъаца, иза декъала хуьлуш ву, ша йолу Ӏалашо ю цуьнан. Оцу серлонах хьо дегӀа а иккхина, хьайна юкъаметтигаш волу кхечу серлоне ваьлча, вайн массарна а ма-хаъара, и стаг дакъаза волуш ву. Къуръан ша дакъошкахь декъалуш ду, царах цхьа дакъа дийцарш ду. Дала дийцарш дуьйцу цхьаберш пайхамаршах лаьцна, дикачу нахах лаьцна, керста нахах лаьцна. И дийцарш дийцар церан Ӏалашо, церан лаам хӀун бу аьлча, дика нах буьйцучу хенахь, къаьсттина пайхамарш, юха кхидӀа болу, царах ахь масал эцархьама, хьайн ницкъ ма-ббу хьо царах тера хилархьама, хӀунда аьлча уьш санна хьо декъала хилархьама. Хьо декъала хилархьама эхарт дийнахь. أصحاب الجنة هم الفائزون. Ялсаманин хьеший уьш бу боху Дала толам баьккхинарш. Хьеший аьлла хӀунда деана боху цигахь Ӏеламчу наха, хьаша иза хьо шеца лелаш верг ву боху. Амма ялсамани хьоьца лелаш ма яц иза. Амма хӀетте а хьоьца лелаш йоццушехь хьо цуьнан хьаша ву хӀунда аьлла боху. Хьуна кхоьллина меттиг бу цу чохь. Нагахь санна эцунча, цу чу воьдуш йолу Ӏамал ахь йича, хьо декъала хир волуш. ТӀаккха и муха хуьлу аьлча, ахь хьайн хьаша ларвича, массо а агӀор, цунна вон хӀума олучу хенахь ахь ларво, цуьнан сий тӀе кховдучу хенахь ахь и ларво, Ӏалашво, цунна оьшучуьнга хьо хьожу, цу кепара ахь хьайн хьаша ларво. Эцу кепара ялсаманан чу ца воьдуш долу хӀуманашах хьо гена волу, Къуръан чохь долу масалшах ахь масалш схьаоьцу, уьш хьайн дегӀа тӀе хьайн ницкъ ма-ббу ахьа кхочушдо, цу кепара хьайна Дала кхоьллина йолчу меттана ялсаманан чохь чу воьду хьо. ТӀаккха и даиман хьоьца лаьцна санна хьан хьаша хуьлу. Аьлча и ялсамани хьан хьаша хуьлу, хьуна оьшуш, дезаш мел долу хӀума шеца долуш, шена чохь долуш, хьуна ца дезаш, ца оьшуш, цхьа жимма а новкъарло йолуш долу хӀума шеца шена чохь доцуш. Цу чу воьдуш долу масалша Къуръан чохь дуьххьалера хьаьрфан тӀера тӀаьххьалера хьаьрфан тӀе кхаччалц дуьйцуш ду. Эцу масалшна юкъахь дийцарш ду. Цу дийцаршна юкъахь пайхамаршах лаьцна, Ӏалайхимуссалату вассалам, дийцарш ду. Цу дийцарш дийцарехь цхьа сурат иза Марьям ду. Цу Марьям сурат чохь Дала дуьххьара дӀаволалуш, дуьххьалерчу аятан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كهيعص. Цу аятанна хӀара ду аьлла маьӀна долуш дац. Уьш хьарпаш ду. Амма Ӏеламчу наха хӀун боху, цу аятанна ду шен шиъ маьӀна. ХӀунда аьлча маьӀна доцуш аят ша хуьлийла ма яц иза. Иштта и дара цуьнан шен боккха пайда бу. Дуьххьалениг, ша хӀара ду аьлла, я хьанал, я хьарам, я хӀара де, хӀара ма де аьлла, иштта маьӀна долуш дац цу аятан. Амма цуьнан маьӀна хӀун ду? Дуьххьалениг. Эцу аято санна, кхечу аяташа а шуна цхьа хӀума билгалдоккхуш дацахьара, шу муха даха деза, лела деза, хьарам, хьанал, диканиг, вониг, ялсамане боьдунехь, жоьжахате боьдунехь, хьайн мостагӀа мила ву, хьайн доттагӀа мила ву, хьайн ваша мила ву, хьайн доьзалехь, хьайн Ӏарх, вахарах, хьо муха лела веза, дуьйцуш долу кхин аяташна маьӀна къайладаьккхина далахьара, хӀокху аятан маьӀна санна, Хьуна хуур дацара. Хьуна дӀа нийсо евзур яцара. Хьуна я галваьлларг вевзар вацара. Хьуна хьайн мостагӀа мила ву хуур дацара. Хьуна диканиг, вониг девзар дацара. Хьарам, хьанал дерг девзар дацара. Амма хьо жоьпалле хила йиш йолуш ву. Хьо жоьпалле хила йиш йолуш ву, хьуна и ца девзинехь. Амма АллахӀан къинхетам хилла хьоьх. Эцу аятан чохь дерг къайладаьккхина далахь а, кхечу аятан чохь дерг билгалдаьккхина хилла. Цу кепара хьуна хьанал дерг, хьарам дерг девза. Зуда муха яло еза, яхийта еза, йохкар-эцар, дуьне, эхарт, ялсамани, жоьжахати, бусалба верг, керста верг, Ӏар-вахар ша дерриге дуьйцуш ду Къуръанан чохь. Цу кепара хьуна нийсо евза, хьуна нур девза. Иза цхьа маьӀна ду. ШолгӀа маьӀна цуьнан: эхарт дийнахь Дала гучудаккхар ду боху. Эхарт дийнахь Дала гучудаккхар ду боху, цуьнан маьӀна. Цуьнан санна уьш кхин а ду, уьш ша 28, дуьххьара иштта сурат дӀадолалуш, 28-зза аьлла ду иза. Масала, Алиф, Лам, Мим, Сод, Хьа, Мим. Иштта кхидӀа. Шадерриге а хӀун ду аьлча, юха-юха Дала дагадоуьйту вайна цхьа хьовса санна 28-зза. КхидӀа хьайна хьадоьдуш долу суратан ладогӀа, ойла е, тидам бе, пайда эца. ХӀокху аятан маьӀна ша хьуна къайладаьккхинехь, амма хӀокхеран дуккха а аяташна маьӀна ша хьуна гучудоккхуш ду хьуна. Масала, Алиф, Лам, Мим. Цигахь иштта къайладаьлла ду маьӀна. Амма кхидӀа: «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين». И ду шуна и жайна, шена цхьа а шеко йоцуш, Делах кхоьруш болчарна нийсо йолуш. Аьлча хьуна аят билгалдели. Эхарт дийнах тешаш болчарах аьлла кхидӀа. АллахӀах тешаш болчарах. «وبالآخرة هم يوقنون». Эхартах доггах тешаш бу уьш, цхьа а шеко йоцуш. Аьлча хьуна билгалдели аяташ. КхидӀа хьуна эцу нана доккху сурат чохь а билгалдолу хьанал дерг, хьарам дерг, зударий бала бар, битбар, йохкар, эцар, Делан некъа тӀехь къахьегар, дуккха а хӀумаш дуьйцу эцу чохь. Декхар далар, ялсамани, жоьжахати, ша дуккха хӀумаш билгалдо хьуна эцу сурато. Эцу Алиф, Лам, Мим санна къайла ца долуш. Амма цуьнан санна кхидӀа долу аяташна маьӀна къайладаьллехьара хӀун дийр дара? Хьуна нийсо евзар яцара, хьанал-хьарам девзар дацара. Хьо дӀаккха дакъаза вер вара. Амма АллахӀан боккха къинхетам хилла вайх кораннах, цуьнан къайладаларх кхидӀа долу аяташна маьӀна гучудаьлла хилар. Цундела Далла хастам беш, эцу аяташ санна, Ӏибрат, маьӀна, пайда схьаоьцуш, шен ницкъ ма бу шен дегӀа тӀехь чекхбаккха беза. Хилархьама ша декъала. Хилархьама ша декъала, ца хилархьама ша дакъаза. ХӀунда аьлча цхьа а шеко йоцуша, цхьа а цхьаъ буху ца вуьсуша, цхьа АллахӀ воцург вай дала дезаш ду. И хаа дезаш ду. Цундела воьдуш ву хьо, хьо велча, хьо декъала хилийтархьама, дакъаза ца волуш, цу некъа тӀехь дӀа. «ذكر رحمة ربك عبده زكريا», боху Дала кхидӀа. ХӀинца ахь хьахаве хьайн Делан къинхетамаца шен лай Закария. Дала цӀа дӀа сий айа цуьнан, шен лай аьлла. Закари шен лай аьлла. АллахӀан лай ша долу хӀума а ду. «إلا آتي الرحمن عبدا» ма боху иза Дала. Массо а хӀума шен лай ю. Дала кхоьллина ю массо а хӀума, тӀаккха массо а хӀума цуьнан лай ю. Цохь ша са дерг, доцург, адам, жин, муьлхха хӀума цуьнан лай ю иза. «ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين». Йоккха ю и стигалш. Доккха ду и латта. Амма Делан лайш ду уьш. Дала лаахь а, ца лаахь а шозза а хила аьлча, лаа лууш хилла тхо аьлла хилла уьш. Аьлча и стигалш, и латта доккха долуш а, амма АллахӀан муьтӀахь хилла уьш. АллахӀан лайш ду уьш. Цунна луург бен хир дац царах. ТӀаккха царна чохь дерг муххале а ду цуьнан лайш. Царна чохь дерг муххале а ду цуьнан лайш. Цхьаллиг цхьаъ шен лаамехь лела йиш йоцуш. Цхьаллиг цхьаъ шен лаамехь лела йиш йоцуш. ХӀунда аьлча: «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Цхьаьллиг цхьа хӀума дац шуна лууш, дуьххьара АллахӀна лиъначул тӀаьхьа бен. Аьлча АллахӀан лааман бухахь бу ша болу лаам. АллахӀан лааман бухахь бу ша болу лаам. Цхьаьллиг цхьа лаам АллахӀан лааман тӀехула бала йиш йолуш бац. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Цундела Дала и шен лай хьастийра, шен лай аьлла. Зикр цигахь Къуръан чохь, Къуръан ду дуьйцуш. Ӏеламнаха боху, и хьарпаш диъча, масала, алиф, лам, мим аьлча, кхидӀа Къуръан хьахдо боху, ذلك الكتاب аьлла. Я Ясин, тӀаккха хӀун до? والقرآن الحكيم, аьлча Къуръан хьахдо цигахь. Нагахь санна и шолгӀачу аят ца хьахдахь, я юккъехь, я тӀаьххьара хьахош хуьлу иза. Цо хӀун гойту аьлча, и шен Къуръан, цуьнан сий, цуьнан дозалла, и айа дезаш хилар боху Ӏеламнаха. Къуръанан сий дан дезаш хилар аьлча. Шу жайна ду шуна иза, эцуьнца шу дӀадахча бен декъала ца хуьлуш. Эцу сурат чохь кхидӀа вайна хьан дуьйцу, вайна хьоьху, вай Ӏамадо. Хьахаве шен лай, боху Дала. إذ نادى ربه نداء خفيا. Шен Деле кхайкхийла цо гӀийла. Шен Деле гӀийла кхайкхира цо. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, мохь хьоькхуш цӀа далахь а, Деле кхойкхуш ца хуьлу. ГӀийла, хьой волчу а ваьлла, في المحراب, боху кхечанхьа, маьждиг чохь, ша цхьаьллиг цхьаьна гуш воцчехь. ДӀа а хӀоьттина, шен Деле кхайкхина цо. Шен бала балхийна цо. Цуьнан бала ша берриге цхьаъ хилла. Дуьненан бала ца хилла цуьнан. Яам яц сан. Къен Ӏаш ву со. Цомгуш ву со. Суна дарба де. Со ваха хаа ве. Я хӀара цхьаъ ца тоьу суна. ХӀусам яц сан. И ца боху цо. Цо хӀинца кхайкхара Делега, цхьа Ӏалашо, цхьа бала хилла цуьнан. Иза хӀун ду? Иза дин ду. Дин саготдеш кхайкхар хилла цуьнан ша дерриге. Цуьнан цу хенахь Ӏеламнаха 120 шо хилла боху, хӀинца и доӀа цо дечу хенахь. Дин сагот ду иза. Ша хӀинца вала герга воьдуш вуй хаьа цунна. Дин сагот ду иза. Ша вала герга воьдуш вуй хаьа цунна. Цундела Деле доӀа деш ву иза. Юха олу вай, хӀинца цо доьхуш дерг дуьненан хӀума дац. Бахам ца боьху цо, хӀусам ца йоьху цо, дарж ца доьху цо. Я шен лазарш дуьйцуш вац иза. إذ نادى ربه نداء خفيا. Къайлаха, гӀийла меллаша шен Деле кхайкхира боху цо. ТӀаккха цо боху: шен доьзал хуьлу боху цо. Стен везаш ву цунна? يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. Шен доьзалхо ло боху цо. إني خفت من ورائي. Ша кхоьруш ву, хӀинца ша дӀаваьлча, хӀара шен пайхамаралла дӀадала цхьа а ца хиларна. ДаӀват, хьехам, хьанал-хьарам довзийта, Товратан чохь дерг дӀахьеха цхьа а вац. Ша хӀара дин дарна кхоьруш ву ша дӀаваьлча. Цундела, хӀинца ша саготдерг хӀара дин ду, ша вала герга воьдуш ву. Цундела шена доьзалхо ло боху цо. Ша хӀара пайхамаралла дӀа а делла, хӀара дин, хӀара Ӏилма дӀа а делла, и дӀадовзийта. Дин саготдеш ву иза юха. Я шен хилархьама доьзалхо везаш вац цо. Доьзалхо хилархьама доьзалхо везаш вац цо. يرثني ويرث من آل يعقوب. Шен верас волуш. Верас стен? Шегахь долуш долу Ӏилма хьаэца. Юха иза дӀакхехьа, дӀадовзийта, дӀадахьа. ХӀунда аьлча ца хилархьама, масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хенахь аьлла долу аятан кӀел воьдуш: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къоман тесна дити хьуна хӀара Къуръан. Хьа ца эци хьуна цара хӀара. ТӀаьхьа ца бевзи хьуна иштта цунна. Ца де хьуна цара цо боху. Ца лелади хьуна цара. ДӀакхайкхар дина цо. Цундела ма дай цу эхарт дийнахь. يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Зуламхочо эхарт дийнахь шен шина куьйгах, шен шина пхьарсах кадеттар ду цо, ша олуш, хила велира ша элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехваьзна, тӀехӀоьттина. Цо бохург дина, цунна муьтӀахь хилла. Амма иштта и шен къам ца хилархьама, саготта ду и Закария шен къоман. И дин дӀадовзийта. Цо тӀехь вайна хӀун хаийта? Хьо хӀора саготта хила везаш хилар, шен доьзалан, шен лулахочун, шен къоман, уьш галбевлча, уьш нисбан лууш. وأنذر عشيرتك الأقربين. Кхерам таса, нисбе, хьехам бе хьайн гергарчу нахана. Юха кхидӀа а боху Дала элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо хӀун гойту? ХӀоранна тӀехь хилар и диканиг ала де, вониг ма де алар. И хӀоранна тӀехь важиб ду. Цо и дича мери хуьлуш, ца хилча къа хуьлуш. И ду эцу аято гойтуш дерг. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. Ша кхоьру, ша дӀавахча, шен тӀаьхье яьсса хиларна, ткъа шен хӀусамнана доьзалхо хуьлуш яц. Цундела хьайгара шена цхьа гергарло, ша дӀаваьлча, ша хӀинца дӀахьуш дерг дӀадахьа, ша хӀинца лелош дерг чекхдаккха, ша даза диснарг дан, шена хӀинца цхьа гергарло. واجعله رب رضيا, боху цо. Муьлха-муьлха доьзалхо вац цунна везаш верг тӀаккха. И хилчхьана тоьуш вац иза. Хьо реза волуш верг. Ткъа АллахӀ реза волуш хилча, тӀаккха и муха хила веза? АллахӀа бохург деш верг. АллахӀан муьтӀахь волу доьзалхо ву цунна везаш верг. И хилчхьана, юха цуьнан бераш хилчхьана, берийн бераш хилчхьана, шен тӀаьхье ца яйчхьана, иштта мегаш дац цунна иза. Дуккха а нахегахь иштта ду иза. Шен доьзалхо хилчхьана, хьарам хӀума магадо цара цунна. Доьзалхо нийса кхио ца хаьа дукха нахана. И ца вилхичхьана, и Ӏад Ӏийчхьана, и сецчхьана, цо ша бохург дичхьана, цуьнга хьарам хӀумаш леладойту, я цуьнга эрна хан йойуьйту. Эрна хан йойуьйту, эрна хьарам хӀумаш леладойту, таханлерчу дийнахь зӀенаш ло цаьрга. Хьаьнге хьоьжуьйту уьш, хьаьнге ладоьгӀуьйту цаьрга. Эшарш кхийолчаьрга и Ӏад Ӏийчхьана, цо шен балхах, шен гӀуллакхах ша воӀар ца ваьккхичхьана, и Дела реза ца хуьлу и тайпачунна. Цундела Закарияс муха боху, Ӏалайхиссалам: «واجعله رب رضيا». Хьо реза волуш верг хила веза аьлча, шен доьзалхо ло, амма хьо реза волуш, хьуна муьтӀахь волуш, ахь бохург деш волуш. И Таврат дарий деана долу, цо бохург деш верг веза хьуна шена. И Ӏамош, и дӀахьуш, халонехь, аттонехь, вуху ца волуш, собаре волуш, хила ма-деззара ийман долуш волу доьзалхо веза шена. ТӀаьхье хилчхьана мегаш вац ша, боху цо. Эцу аято вайн дукха хӀума хьагучудоккху. «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шух хӀора Ӏу ву, хӀора Ӏу шен куьйга кӀелахь долчунах жоьпалле ву. И хууш ду дахь Закарияна, Ӏалайхиссалам. Цундела боху цо: «واجعله رب رضيا». И ве ахь хьо реза волуш, АллахӀ реза волуш и хилча, АллахӀа бохург деш хир ву иза. Хьанал хьарам къастош, АллахӀан дин дӀадовзуьйтуш, халонах вуха ца волуш, собар деш, Делан дин чекхдаьлчхьана, Делан дин дӀахӀоьттичхьана, вала а кийча волуш волу доьзалхо ву цунна везаш верг. Хилчхьана волу доьзалхо вац цунна везаш верг. Ахь кхин цхьа хӀума гойту цо, доьзалхо хьан хиларх пайда ца хилар. И Дела реза волуш вацахь, Дала бохучу кепара ахь и кхиийна вацахь, Дала бохучу кепара и хьан кхиъна а вацахь. Цуьнан масал вайна Нухь-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, шен кӀентаца дерг ду. Вайна ма-хаъара, иза цунна муьтӀахь ца волуш хӀаллакьхилла, и кестхилла. Даиман гуттаренна и жоьжахати чу вахана. Цо хӀун гойту эцу аято вайна? «واجعله رب رضيا». Дийцина ца валлар маьӀна ду цуьнан. Хьо реза волуш волу доьзалхо ло шена. Хьуна муьтӀахь волуш, ахь бохург деш волуш. Цундела тӀаккха цунна тӀехь хӀун ду хӀора ден, хӀора нанна? Шен доьзалхо ша кхиавар Дала бохучу кепара. Цо и Дала бохучу кепара кхиийнехь, цунна ял хир ю, ялсаманехь даржехь хьала а вер ву, жоьжахатин гена а вер ву, и доьзалхо бахьана долуш, ялсамане ваха йиш йолуш ву, я шафаӀат хила йиш йолуш ду цунна цунах. Амма Ӏаксехь и далахь, муххале и далахь, и Ӏад Ӏийчхьана, и дӀасецчхьана, цуьнга хьарам хӀумаш леладойтуш, цунна новкъа догӀур ду бохуш, Ӏад витта набарна, хӀинца и наб яйта бохуш, ламазана хьала а ца гӀаттош, Ӏилма ца Ӏамадойтуш жима волчхьана дуьйна, воккха хилчхьана Ӏамор ду бохуш ахь вуьту? И бахьана долуш хьо ялсаманин гена вала йиш ю, хьо жоьжахатин герга ван йиш ю. Доьзалхо, иза Дала хьоьга делла аманат ду. Ахь лардахь, хьо декъала хуьлуш, лар ца дахь, дакъаза волуш. И ду эцу аято гойтуш дерг. И ду эцу аято гойтуш дерг, ахь цӀа далахь дин сагатдеш хилар. Хьан доьзалхо дин дӀавала везаш хилар ахь. ХӀунда аьлча Закария, Ӏалайхиссалам, шен доьзалхо дин дӀалуш ву цо. Дин дуьхьа везаш ву цунна шен доьзалхо хила. Дин дӀахӀотто, дин дӀадахьа, дин дӀадовзийта. Кхин хӀуманна везаш вац цунна. Ша къанвелча, кӀелвисча, шега и хьежа, ша лело, шен дола дан, шега хьежа, ша кхаба везаш вац цунна. Цо ма боху: «يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا». И хилийтахь, шегахь долуш долу Ӏилма, Якъуб-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьенах хьадеана долу Ӏилма, и шена хьаоьцуш, юха и дӀахьур долуш, хьо реза волуш волу доьзалхо ло ахь шена. Цо хӀун гойту? Доьзалхо мух-муха хиларх мегаш ца хилар. Доьзалхо и бахьана ду хьо ялсаманин ваха, я и бахьана ду хьо жоьжахате ваха. Цунах ларвала везаш ву хьо тӀаккха. И нисдан дезаш ду ахь. И аманат Ӏалашдан дезаш ду ахь. Дала бохучу кепара. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Дала жоп делла цунна. Цунна везаш волу доьзалхо Дала велла цунна. «إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى», аьлла. Ша кхаъ боккху хьуна, хьан доьзалхо хир ву хьуна, шен цӀе Яхьъя йолуш, аьлла. Дала жоп делла цунна. Дала пайхамаралла дарж делла цунна. Дала шахӀидалла дарж делла цунна. Дала Закария-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, цо дан ма-деззара, доггах цӀена ниет долуш, цо шега доӀа дарна, Дала цунна луучу кепара, ша реза а волуш, хила ма-веззара доьзалхо велла цунна. Ша цӀе а тиллина цунна. Ша доьзалхо ло хьуна, шен цӀе Яхьъя йолуш, аьлла. Ша цӀе а тиллина, оццул чӀогӀа доьзалхо велла. «يا يحيى خذ الكتاب بقوة», боху Дала. ХӀай Яхьъя, и жайна хьаэцалахь чӀогӀа, Товрат. Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина хилла долу. Цо и жайна чӀогӀа схьаэцна, жима волчхьана дуьйна цунна и дагахь хууш хилла. Цо и Ӏамийна. Цу тӀехь долу хьанал дерг хьанал ду олуш, хьарам дерг хьарам ду олуш. Цхьаллиг цхьа аят цу чуьра дохка а ца духкуш, и Делан Ӏилма, и Делан жайна доьссина долу, ша ма-дарра дӀадийцина цо. Ша ма-дарра дӀадовзийтина цо. Цо олуш дерг, мел даржехь лакхара ву хиларх и стаг, и цунна Ӏотталуш хиларх, и цо дӀаолуш хилла. И реза ца хиларх, и цо дӀаолуш хилла. Ша вен йиш йолуш долу хӀума а цо и ма-дарра дӀаолуш хилла. Дала майралла елла хилла цунна. Дала ийман делла хилла цунна. Дала и Ӏилма дӀаделла цунна. Шен дас дина долу доӀа цу кӀантана кхаьчна. И шиъ а пайхамар ву. И Делан дин дӀадовзуьйтуш, и Делан дин дӀакхайкхош, хьарам дерг хьанал ду ца олуш, хьарам дерг хьанал ду ца олуш, Дала хьарам динарг хьарам ду олуш, Дала хьанал динарг хьанал ду олуш, цхьаллиг цхьаъ реза вац ца гӀерташ АллахӀ Дела воцург, цу тӀехь чекхваьлла иза. Цу тӀехь чекхваьлла иза, муха чекхваьлла хьуна аьлча, шега паччахьо Дала хьарам динарг шега хьанал де аьлча, и хьанал ца деш, и паччахь шена оьгӀазвахана, шен корта а боккхуьйтуш, дӀакхелхина иза. Цу кепара Дала шахӀидал дарж делла цунна, пайхамарал дарж деллачул тӀаьхьа. Иштта вайна хӀунда дуьйцуш ду и дийцарш Дала Къуръан чохь? Да вуьззина да хилийтархьама, кӀант вуьззина кӀант хилийтархьама, бусалба стаг вуьззина бусалба хилархьама. Эцу масалшах, цу дех, цу кӀентах масал ду эца дезаш цу шиммо а. Ма хаза дийцар ду иза, ма товш дийцар ду иза, ма чӀогӀа нах хилла аьлла, Ӏаддитта йиш йолуш дац, ладех, туьйранах санна. Иза туьйра дац, и Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь дуьйцуш хилла долу дийцар ду. Цхьана хенахь и туьйра дац, баккъал бакъ долуш, Дала цхьана хенахь хилла долу, Деле а дина, Дала а дина къамел ду иза. Цуьнах пайда хьаэца беза хӀора дас, цуьнах пайда хьаэца беза хӀора кӀанта. Нагахь санна и кӀант Дела реза волуш хиллехь, и кӀант а Дала бохург деш хилла. Цундела дас даиманна, нанас а шайн доьзалхочун дика доӀа дойла. Эцу Закарийна санна тӀаккха, Ӏалайхиссалам, Дала жоп лур ду цунна, шен доьзалхо дика хуьлуьйтуш. И кӀант дика хуьлийла, шен дин дӀахьойла цо. И шен дин бахьанехь вала везахь лейла иза, кхалха везахь кхалхийла иза. Вайна массарел сийлахь хилла ву иза, цхьа а шеко йоцуш. Пайхамар хилла ву иза. Пайхамарийн кӀант хилла ву иза, Ӏалайхиссалам. Пайхамарийн тӀаьхьенах ву иза. Амма хӀетте а Дала шахӀидал дарж деш, и шен дин бахьанехь дӀа а кхалхийтина иза. Иштта чӀогӀа масалш ду шуна, церах ойла йойла аша хӀораммо. Цуьнах ойла йойла вай хӀораммо. Хаза дийцар ду аьлла, Ӏад ма дитуьйла вай иза. И шиъ а, и Закария, и Яхьъя, Ӏалайхимуссалам, цхьана меттехь вийцина Ӏаш вац шуна. Дуккха а сураташ чохь вуьйцуш ву шуна и шиъ. Али Ӏимран, Анбия, иштта кхидолу сураташ чохь вуьйцуш ву шуна и шиъ. Цаьршиннах лаьцна дуккха а дийца, вайна цхьана хутбехь тоьар дац. Иза дукха ду дийца, делахь церан чулацам вайна бевза. Цуьнах вай пайда эцчхьана. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأقم الصلاة.